Surriento, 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 è 'nnammurata. Eh, Salleri, Gio. Salleri. Eh, Oi, Gio. Salleri, forza. Oi Giorgia, Sì? che dici no, vedi tu come la chiamano? Come la chiama? Che cosa? Come? Ah, ricciolello che fa solo la A Giulietta che la faccia tagliata, Eh, come la chiamano? Voi dite sempre la stessa cosa, zio Come? Peppe. Dite sempre queste scemenze. Perché No, sciamento? ricciolello mi sa che è scemenza. sì. Che scusate, da così bello, guardate come mi parla bello. La ricciolella che la faccia tagliata. Ho capito. Nessuno sa niente e tutti quanti sa vedere in avanti. Ho capito, ho capito. Va bene, vi do la buonanotte. Ciao. Poi ci sta Pasquale. chi là che lo chiamano lo faccio tu e lo faccio tu. Ho capito. Lo sapete? Sì, sì. Pronta? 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 Sì? Regione, Sì, chi siete? sono Beppe, Chi siete? chiamo da Verula, Sì, dite. mi, mi chiamo Michele, Mi chiamo un momento, eh? sì, Michele, mi sentite? Pronta? Eh, va bene, Michele? sì, Buonanotte allora. vabbè, Abbiamo finito con la trasmissione. Sì, posso chiedere una cosa? dite. Vabbè, sono cornuto. Va bene. Buonanotte, pronto? Va bene, signora, tutto buonanotte. Vi Ecco. chiedo scusa e questi quattro scurnacchiati che hanno detto parole. Buonanotte a tutti, buonanotte alla mia dolce maitella. Buonanotte, buonanotte, sogni d'oro. Elvis Stramara.